Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa ni 16 lei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Zokhawthar le Vaphai khua lei ah aa dawrmi Chin ralzaam hna cu an kir cang hna. Chinram Falam peng i Chin hriamtlai phu mah le mah kar kahdohnak ruangah khan tualchung mi a thong leng cu umnak hmun chuahtak in Mizoram ramkulh Zokhawthar, Vaphai le Saikhumphai khua lei ah an zaam hna i atu cu an dihlak nawn in an khua cio ah an kir ṭhan cang hna kong ṭuanvo ngeitu hna sin in theih a si. CDF Hualngoram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun July ni 10 zing ah CNO CNDF pawl nih Rikhodar khuapi an chuahtak hnu in July ni 11 ni thawk in tualchung mi hna cu an rak khir ṭhan cang hna. Kan hmunram chungah cun fimcawnnak le ngandamnak kong tal in ukhruainak ṭha tein kan kalpi cang. Kaphnih kar kahdohnak ruangah sunghnak a tongmi tualchung mi hna sersiamnak rian zong kan kalpi cuahmah i Hualngo ram tualchung mi hna ṭha tein an ṭhutdir khawhnak hnga zong kan i zuam cuahmah lio a si, tiah a chim. Cu bantuk ṭhiam in Falam peng buaibainak ruangah Vaphai khua le Saikhumphai khua ah aa dawrmi Chin ralzaam minung a thong leng cu Young Mizo Association, YMA, Mizo Hmeichia Innsuikhawm pawl MHIP le Village Council VC ṭuanvo ngeitu hna tawlrelnak in July ni 14 ni thawk in anmah le an khua cio ah an kir ṭhan cang hna, tiah Mizoram hrambun thawngzamhnak nih an langhter. Zarhpini zing ah khan Vaphai khua YMA, MHIP le Village Council cu tonpumhnak an tuah i cu hnu ah Chin National Army, CNA le CNO CNDF ṭuanvo ngeitu hna an pehtlaih hna i Mizoram in ṭuanvo ngeitu hna nih ramri tiang an thlah hna hnu ah CNA nih ṭuanvo ngeitu hna nih ramri tiang an va don hna. Zarhpini ah khan chungkhar 124 minung 435 cu an umnak khua cio ah an kir ṭhan hna i Vaphai khua ah minung 207 le Farkawn khua lei ah minung zeimawzat an tang rih tiah theih a si. A luancia July ni 5 ah khan Falam peng chungah hrambunhmi CNO CNDF nih sac ralkap an um ti lonak CDF Hualngoram humhakmi India Myanmar ramri number 2 Rikhodar khuapi ah luhhnawh in kahdohnak an tuah i khuapi an chuh hna pinah Rikhodar khuapi i a ummi Chin National Army CNA Brigade 4 sakhan zong an kah i an lak chih. Cucaah Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak hi a fak chin lengmang. India Myanmar ramri number 2 chawletnak lampi a simi Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram tal in CNA le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2023 November ni 33 ah khan sac ralkap kut in an lak khawh i CDF Hualngoram nih zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmahnak hmunram zong a si. Khumli chungah CDF Matupi Battalion 3 in ralkap pasarih nih an nunnak an pek i minung pathum nih an pumcheu an pek. Tualchung mi paruk an nunnak a liam. Chinram Matupi peng chungah hrambunh in kahdothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi Battalion 3 in ralkap pasarih nih kahdothlennak caan kum li chungah ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap pathum nih an pumcheu an pek kong Chinland Defense Force Matupi Battalion 3 Khaisi Battalion nih kum li an tlin camtuak July ni 14 ah cathanh an chuah. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah Matupi peng Lungzung hmunram chung i a ummi mino hna cu a luancia 2021 May ni 28 ni ah Basic Military Training kan rak kai i July ni 14 ah khan Chinland Defense Force Matupi Battalion 3 Kaisi Battalion kan rak dirh. Kaisi Battalion cu Matupi Palawa lampi le Matupi Lailenpi lampi cungah humhak in a lami kan si i 2025 July ni 14 in kum li kan tling cang. Cu pinah Kaisi Battalion cu Chinram chung hmunkip kahdohnak zongah voi tampi aa telmi kan si i kanmah hmunram chung i a ummi. Thebawi khua sac ralkap sakhan zong Vuibawk operation tiin ṭangṭi phu hna he a liamcia 2023 December ni 18 ah khan kan rak lak. Khaisi Battalion kan rak dirh ni thawk in kan ralkap pasarih le tualchung mi paruk nih ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap pathum le tualchung mi pali nih an pum cheu an pek pinah sac ralkap ruangah tualchung mi cheukhat innlo a kaang i an ciam tiah Chinland Defense Force Matupi Battalion pathum Khaisi Battalion nih an langhter. Kum li chung mizapi bawmchanhnak thawngin dohthlennak ah kan i tel kho i sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le federal democracy ramkomh ser khawhnak ding caah mizapi nih cohlanmi cozah tangah pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai. Cucaah mizapi nih a lamkip in rak kan bawmchan rih ko u. Kum li chung kan cawlcanghnak ah nunnak le pumcheu a pemi kan ralkap hna le tualchung mi hna cu upatnak kan pek hna, tiah Chinland Defense Force Matupi Battalion pathum Khaisi Battalion nih cathanh an chuahmi ah an langhter. CDF Hakha nih sac kuttang Pyituhsit pakhat an tlaih. Sac pakhat zong hriamnam he CDF Hakha sin ah aa fonh. Chinram khualipi Hakha peng chungah hrambunh in dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hakha nih sac ralkap kuttang Pyituhsit pakhat an tlaih kong le Hakha khuapi i a ummi sac ralkap pakhat cu hriamnam he CDF Hakha sin ah aa fonh kong Chinland Defense Force Hakha nih July ni 14 zan ah an thanh. 2025 July ni 33 ah khan Hakha khuapi chungah Pyituhsit pakhat kan tlaih. Cu pinah July ni 10 zongah khan Hakha khuapi chung i a ummi ralkap pakhat nih hriamnam in nawlngeihnak a latu sac ralkap rianṭuannak ka duh lo. Dohthlennak ah kaa tel ve lai tiin a hriamnam he CDF Hakha sinah CDM a rak tuah. Hi bantuk in CDF Hakha sinah CDM in dohthlennak a tuahmi cu lunglawm tein kan cohlan i phaisa kan pek pinah a humhimnak hmun a phanh tiang ṭuanvo kan lak. Sac ralkap rianṭuannak do in dohthlennak ah CDM in tel a duhmi paoh nih CDF Hakha sinah pehtlaihnak tuah khawh peng a si. A humhimnak nan phanh tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ah an langhter. A luancia July ni 6 zongah khan Hakha khuapi i a ummi sac kuttang palik pakhat cu a hriamnam he CDF Hakha sinah aa fonh tiah theih a si. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak a chuahmi ruangah an ngaihchiat kong CDM Medical Network Chin nih an thanh. Chinram chungah sac ralkap a doh vevemi Chin dohthlennak hriamtlai phu mah le mah kar i buaibainak a chuakmi ruangah an ngaih a chiat kong CDM Medical Network Chin nih January ni 14 ah cathanh an chuah. Chinram chung i CDM ngandamnak rianṭuantu hna CDM Medical Network Chin cu hriamnam he sac ralkap a dohtu hna dohthlennak hriamtlai phu dihlak a cohlangtu an si i ngandamnak kong he pehtlai in lungtho tein a cawlcangmi phu zong an si pinah an si khawhnak lam cio in dohthlennak ah aa telmi zong an si. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak ruangah hin ngandam rianṭuantu hna zong kanmah le kanmah kar ah buaibainak a chuahter khawh i ngandamnak rian vialte zong hi a hnorsuan khawh. Cu pinah mizapi an ngandamnak thlopbulnak kong zong a hnorsuan khawhmi a si i mizapi kar ah huatnak a karh khomi zong a si. Cun kaphnih kar kahdohnak ruangah hin thinlung taksa zawtfah a karh chin lengmang khomi a si caah mizapi nih an ngandamnak kong he pehtlai in harnak an ton khawh. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak ruangah hin CDM ngandamnak rianṭuantu hna ca lawng si loin Chinmi dihlak le Myanmar ram mizapi nih kan herhmi sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh khawhnak ding zong a nuarter khawh i mah le mah kar ah thisen a chuah ahcun caan saupi tiang buaibainak a chuak lai tiah CDM Medical Network Chin nih an langhter. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak kong he pehtlai in. khat le khat kar ah huatnak a karhter khotu biachim forhrel fehternak a um lomi le a dik lomi thawngzamh ti bantuk pawl zong kan hrial i remdaihnak a um khawh nakhnga kan i zuam cio a herh kong le mah le mah kar kahdohnak caah bawmhnak pek lo ding in CDM ngandamnak rianṭuantu hna nih nawlnak an tuah. Cu pinah dohthlennak hriamtlai phu hna zong nih mah le mah kar ah thisen a chuah nakhnga lo zei bantuk dirhmun i kan dir ko zongah hrial kho ding in le ngandamnak fimcawnnak tel in mizapi ṭhanchonak rian vialte hi kham lo ding le Chin hriamtlai phu mah le mah kar ah a chuakmi buaibainak hi ramkhel ning in ceihmainak he a phichuak kawl ding in nawlnak an tuah kong CDM Medical Network Chin nih an thanhmi ah an langhter. Mizoram Chief Minister le India Prime Minister i tonnak an ngei i Chinram kong zong an ceihmai. 2025 July ni 33 ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma cu India ram khualipi New Delhi ah India ram Prime Minister Modi he tonbiaruahnak an ngei i Mizoram ramkulh ṭhanchonak kong he pehtlai in ceihmainak an ngeih pinah Chinram kong zong an i ceihmai tiah theih a si. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma le India ram Prime Minister Modi nih tonbiaruahnak an ngeihnak ahcun Thenzawl Peace City Project, Aizawl Thenzawl National Highway rianṭuannak kong le chawletnak kong an i ceihmai. Cu pinah Myanmar Chinram a daih lo ruangah Mizoram ramkulh chung i aa dormi Chin ralzaam hna kong zong an i ceihmai tiah theih a si. India ram Prime Minister Modi nih Mizoram ramkulh chung i tlanglawng lam an cawhtharmi honnak an tuah tikah amah pumpak in i tel ve a duh kong a chim tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Thlaruk chung KNU le sac kar kahdohnak ah sac 240 leng an thi. KNU ralkap 40 leng an nunnak a liam ve. Paho ramṭhen Ngiaule pengkomh chung i thlaruk chung KNU Brigade 6 le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 242 an thi i minung pasarih nih an hriamnam an chiah pinah minung 25 an tlaih hna kong Karen National Union KNU nih July ni 15 ah phungning tein an thanh. 2025 January ni 1 in June ni 30 tiang thlaruk chung lawngah Ngiaule pengkomh chungah KNU Brigade 3 le sac ralkap kar ah kahdohnak voi 300 tiang a chuak. Cu kahdohnak caan chungah cun sac ralkap lei in minung 242 an thi i minung 189 nih hliam an tuar pinah minung pasarih nih an hriamnam an chiah i minung 25 kan tlaih hna tiah KNU nih an langhter. January ni 1 in June ni 30 tiang kahdohnak caan chungah hin sac ralkap pawl sinin meithal zun 200 leng le hriamnam dang tam ngai zong kan lak chih khawh. Kaphnih kahdohnak ahcun KNU lei in ralkap 44 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap 127 nih hliamhma an tuar ve tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter chih. Khampat khuapi ah kum hnih chung deng an phihmi phone line a ngah ṭhan cang. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh chungum dohthlennak hriamtlai phu hna nih an humhakmi Khampat khuapi cu kum hnih chung deng phone line an phihpiak hna nain tukum 2025 July thla chungah hin sac ralkap nih Ooredoo phone line an on piak ṭhan hna kong tualchung mi hna sinin theih a si. Khampat khuapi um tualchung mi pakhat nih cun Ooredoo phone line lawng a ngah rih. Khampat khuapi lawng si loin Kanan khua tel in a pawngkam i a ummi pawl zong ah a ngah cang. Internet line tu cu Starlink hi kan hman hna tiah a chim. A liamcia 2023 November thla chungah khan Kale Tamu lampi i a ummi Khampat khuapi cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih kahdoh in an lak i an humhak hnu in sac ralkap pawl nih phone line le internet line an phihpiak hna. Khampat khuapi cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih pehzulh in an humhak tiah theih a si. Khampat khuapi le a pawngkam khua hna cu phone line le internet line phihpiak an ton hnu in tualchung mi hna nih India SIM card le Starlink Wi-Fi an hman caah harnak tampi an ton kong theih a si. Phone line a ngah ṭhanmi hi ka zaanmang ah ka ruah, asinain a ngah peng lo. An phih caan zong a um. Zanlei i an phih ahcun zinglei ah a ngah. Internet hman kan duh ahcun suimilam pakhat chung hrawng khualeng i kan kal hnu lawngah Starlink Wi-Fi kan hman khawh. Ooredoo phone line lawng a ngah rih i data, Wi-Fi le MPT a ṭong phone line tu cu a ngah rih lo, tiah Khampat khuapi um tualchung mi pakhat nih cun a chim. Zikong khuapi ah zu a cawmi sac pawl an kah hna i minung pali an thi. Meithal zunthum an lak. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Zikong khuapi ah zu a caw i a ṭin liomi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralkap pali an thi i meithal zunthum zong an lak chih kong Dawin PDF nih an kahnak hna video he an langhter. July ni 14 chun suimilam 1:30 ah Zikong khuapi i a ummi Siangsang number pakhat ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl chungin minung panga cu zu an caw i an kirlei ah tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pali an thi i minung pakhat cu a hliamhma he a zaam tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Kanbalu pengkomh Pakapha le Dun PDF ṭangṭi hna nih an kalpimi a si i thimi sac ralkap pali sinin carbine meithal zun hnih, AK meithal zun khat le Icon lunghnih zong an lak chih khawh tiah theih a si. Moya khuapi hrambun Northwestern Command headquarter in sac ralkap thar pathum cu Pakapha ah an i fonh. Sagaing ramṭhen Moya khuapi hrambun Northwestern Command headquarter in sac ralkap thar pathum cu Moya pengkomh Pakapha sinah an i fonh kong Moya pengkomh Pakapha nih July ni 15 ah thawng an thanh. July ni 33 ah khan hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi Moya khuapi hrambun Northwestern Command headquarter ah an kuatmi hna sac ralkap thar pathum cu hriamnam loin an zaam i Moya pengkomh Pakapha sinah an i fonh tiah theih a si. Atu bantuk in mizapi sinah aa fonhmi sac ralkap thar pathum cu lunglawm tein kan cohlan hna i ṭha tein kan zohkhenh hna. Chekhlatnak kan tuah dih cang hna i thilsual an tuahmi a um lo caah anmah duhthim ning in kan tawlrel hna lai. A tang rihmi sac ralkap chungtel vialte zong caan a luan hlan ah hin raldohthlennak hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak tuah u law mizapi sinah i fonh cang hna u tiah Moya pengkomh Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Pyawbwe pengum sac chegate an kah i warrant officer pakhat tal in minung pali an thi. Meithal zunthum an lak. Mandalay ramṭhen Pyawbwe peng i a ummi sac ralkap chegate pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah caah warrant officer pakhat tal in sac ralkap pali an thi i meithal zunli le hriamnam zeimawzat zong an lak chih kong Aung San Lan hriamtlai phu nih July ni 15 ah thawng an thanh. July 26 ah khan Pyawbwe peng Yangkung palik sakhan pawngah chegate tuah in tualchungmi tangka a khawltu hna sac ralkap pawl cu Aung San Lan hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna caah warrant officer tang u tal in minung pali an thi tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat le palik pakhat cu an meithal te an zaam i a thimi sac ralkap pali sinin MA1 meithal zunthum, 5.56 kuanfang 64, tualchungmi an kholhmi hna tangka 1,85,000 le mobile phone pahnih zong tualchung PDF nih an lak chih khawh. Hikar kahdohnak cu minute 3 hrawng lawng a rau i Aung San Lan hriamtlai phu cu him tein hnu an pil kho ṭhan tiah theih a si. Tibaw le Dabeihcin peng ah sac nih bomb an thlak i ngakchia panga tal in tualchungmi pariat an nunnak a liam. Chin ramkulh chaklei Tibaw peng le Mandalay ramṭhen Dabeihcin peng ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia panga tel in tualchung mi pariat an nunnak a liam kong tualchung mi nih July ni 15 ah an chim. July ni 14 chun suimilam 2 tluk ah khan Mandalay ramṭhen Tabeihcin peng Pawsa khua le Photo khua ah sac ralkap nih kaphnih kar kahdohnak a um lo nain raltuknak vanlawng in bomb an thlak caah ngakchia hna tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam i a dang pahnih nih hliamhma an tuar. Cu pinah minung umnak inn panga le mawṭaw pahnih zong a rawk tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlaknak in nunnak liammi hna lakah ngakchia panga an i tel i chungkhar khat khuasa minung pali an si. Chungkhar khuasa nunnak liammi hna cu Do Huam Masi kum 45, Mah Tang Me Tha kum 14, Mah Tang Mah Le kum 11 le Mah Tang Sah kum 1 tiin minung pali an si. Cun an inn ah a rak lengmi Mah He Bawmi kum 14 le Mah Naw Masa kum 12 zong an nunnak a liam ve tiah tualchung mi nih an chim. Tu pinah Tabeihcin peng chungah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah Lawkawpha kum 70 le Pu Yi Le Su kum 40 zong nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in July ni 14 zan suimilam 6 tluk ah khan Thial ramkulh chaklei Tibaw khuapi ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Nunnak liammi minung pahnih cu Tibaw khuapi Lashio Mandalay lampi cung i a ummi Shwelung ṭamhnak dawr ngeitu le motorcycle in a phurtu pa an si tiah tualchung mi nih an chim. Thailand ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 12 an tlaih ṭhan hna. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phunglam nih a onh lomi lampi in pumpak mawṭaw pakhat nih a thlithup in a phurhmi hna Myanmar rammi 12 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Thailand thawngzamhnak nih an langhter. July ni 14 zinglei suimilam 7 tluk ah Kanchanaburi pengkomh Vannaucau hmunram chung i ramtang lam pakhat ah pumpak mawṭaw aa thupmi pakhat cu Thailand nawlngeitu pawl nih an hmuh i chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Cu mawṭaw chungah cun Myanmar rammi 12 an tlaih hna i pehzulh in dantatnak pek dingah Kanchanaburi khuapi um palik sakhan ah an kalpi hna tiah theih a si. A luancia July ni 33 zongah khan Thailand ram Ayodhya pengkomh Wannoih khuapi ah phungning loin Thailand ram ah a lutmi nu pawl tel in Myanmar rammi 11 cu Thailand ram nawlngeitu nih an tlaih hna tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.